Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Prospan şurup hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem adına desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Prospon şurup, genel özelliği itibariyle en etkili öksürük şurupları arasında yer almaktadır. Prospan şurup, öksürük şurupları denildiğinde akla ilk gelen şurup olmanın yanı sıra aynı zamanda çocuklar için de pek çok ebeveynin sıklıkla tercih ettiği öksürük şuruplarından birisidir. Bu şurup, solunum yolunda yer alan sıvılaşmaya, temizlemeye ve konvülsif öksürük için rahatlatıcı, sakinleştirici bir etkiye sahip olan Hedera helix içermektedir. Hedera helix ise sarmaşık yaprağı ekstresi olarak bilinmektedir. Prospan şurup, öksürük ve soğuk algınlığı tedavisi için pek çok kişinin tercih ettiği ve hatta ailece kullanılan ilaçlardan bir tanesidir. Doğal ve bitkisel ürünlerle yapımı tamamlanmış olan Prospan şurup tamamen şekersiz olarak formüle edilmiştir. Doğal olarak yapıldığından dolayı güvenilerek kullanılması önerilmektedir. Prospan şurup ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanan ilk bitkisel öksürük şurubu olarak da bilinmektedir. Prospan şurubun distribütörlüğü ise Abdi İbrahim firması tarafından üstlenilmektedir. Prospan şurup genel olarak öksürük şikayetlerinde kullanılabilen ve öksürük vakalarında %93 oranında öksürüğü azalttığı bilinen ve gözlemlenen ilaçlardan bir tanesidir. Göğüs mukusunu inceltmek ve parçalanmaya yardımcı olarak soğuk algınlığı sırasında nefes yolunu temizleyerek vakanın yaklaşık %93'ünü iyileştirdiği gözlemlenmektedir. Prospan şurup nasıl kullanılmalıdır sorusunun cevabı ise şu şekildedir. Prospan şurubun içerisinde zaten bir prospektüsle gelmektedir ama bunun dışında eğer prospektüsü kaybettiyseniz bu ilacı 0-1 yaş arası bebeklerde ve 1-5 yaş arası çocuklarda günde 3 kez ölçüm kabını ölçülerek 2,5 mililitre şurup verilebilir. 6-17 yaş arası çocuklarda ve ergenlerde ise günde 3 kez 5 mililitre olacak şekilde kullanılabilir. Yetişkinlerde ise reçetede yer aldığı üzere günde 3 defa 5 ya da 7,5 mililitre aralığında şurubu tüketebilmeniz tavsiye edilmektedir. Yine de çocuğunuzun hassasiyeti söz konusuysa veya alerjik reaksiyonlara yatkın bir bünyesi varsa bu şurubu kullanmadan önce mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Şayet doktorunuz bu şurubu kullanmanızı size tavsiye etmiyorsa kesinlikle kullanmamalısınız. Yani bu video bir yol gösterici değil, ilaç hakkında bilgi verici bir videodur. Bu anlamda ne çocuğunuzu ne de kendinizi riske etmenizi tavsiye etmiyoruz. Eğer bu şurubu kullanmak istiyorsanız mutlaka bir uzman hekimin görüşüne başvurmanızı tavsiye ediyoruz. Prospan şurubun yan etkilerinden bahsetmek gerekirse çok yaygın gözlemlenen yan etkileri bulunmamakta. Kısmen sarmaşık içerdiği için şişme, vücutta şişme, kızarıklık, kaşıntı gibi alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Ya da çocuğunuzda gözlemleyebileceğiniz çok nadir de olsa nefes darlığı gibi rahatsızlıklar oluşabilir. Bu tarz bir rahatsızlık gerçekten çok ciddi bir yan etkidir. Bu yüzden derhal bir sağlık kuruluşuna gitmenizi ve zaman kaybetmemenizi tavsiye ediyoruz. Prospan şurubun içeriğinin pek çoğunun doğal olduğundan bahsetmiştik. Hatta Sağlık Bakanlığı'nın da onayının olduğunu, Türkiye'de ilk olduğunu da belirtmek istiyorum tekrar. Prospan şurubun güncel fiyatı şu an için 52 Türk Lirası ama bu videoyu izlediğiniz tarihe göre de değişiklik göstereceği için siz en doğru ve en güncel bilgiyi yalnızca eczacınızdan temin edebilirsiniz. Eğer almak isterseniz öncesinde bir eczacınıza başvurabilirsiniz fiyatı konusunda. Eğer siz çocuğunuzda veya kendinizde veya bebeğinizde Prospan şurubu kullanıyorsanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyecek olan diğer kişilerle paylaşmanızı rica ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız kanalıma abone olup videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.